Yeah. Yeah. וואס זענען יענע דריי שאלות וואס מ'האט געפרעגט און גלייך איז מען געוואר געווארן אז ער גלייבט נישט אין גאט? א נפקא מינה הלכה למעשה. סתם מה שתשיב. סתם מה שתשיב, סתם מה שתשאל. ביי אידן ענטפערט מען מיט א קשיא. ער וויל טעסטן זיינע חברים, וויפיל זיי גלייבן פון זייער רבי. אדער זיך טעסטן. נישט געווען דווקא דריי און ניט מער און ניט ווייניגער. הא? וואס? וואס ממש? פוילישע, ניין, פויליש מאכט נישט קיין משכב ווייסטו דאך, זיצט דאך אין סוכה, עס איז סוכת שלום, מען וויל ניט חס ושלום רעדן פון זאכן וואס מען דארף ניט. אבער בדרך כלל די כללות הענין איז אז בשעת איינער הייבט אן מיט די טענות אויפן רבי'ן צו אויף לובאוויטש, נייע זאכן מיט דאס מיט יענץ וכיוצא בזה, איז פשוט די פשוטע שאלה און דער בעל שם טוב האט נישט געמאכט קיינע נייע זאכן כאילו. דיין רבי וואס האט נישט עפעס זאכן וואס דאס. אין תשמ"ט איז ארומגעגאנגען א ווארט אז א איד וואס אכציג יאר זיצט ער און לערנט תורה און איז מרביץ תורה און וואס ער זאגט איז זיכער אמת וכו'. האט מען געקענט הערן פון מענטשן ממר ועד זקן אז די טענה איז ניט נאר אנטקעגן דעם רעבן אדער אנטקעגן אנדערע רעבעס פון זמנינו, אז די טענה איז אנטקעגן דעם בעל שם טוב אויכעט, כפשוטו ממש. אז דער מענטש אפילו אויב ער רעדט אנטקעגן דעם בעל שם טוב איז כך וכך ווייל ער איז א איד וואס איז אכציג יאר מרביץ תורה וכיוצא בזה, מען האט עס געהערט כל השומע תצילנה שתי אזניו, אבער מען האט עס געהערט ניט איינמאל און ניט צען מאל, רחמנא ליצלן, אבער אזוי איז געווען די מציאות, מ'האט עס געהערט פון מענטשן וואס גייען אין מקווה אלע טאג, און וואס כאפן שיריים און שטופן זיך אויף פארענטשעס וכו', און אף על פי כן האט מען געהערט פון זיי אזעלכע ווערטער. און מ'דארף ניט רעדן מער וועגן דעם, עס איז זיכער שוין א זאך וואס איז שוין ניטא אויף דער וועלט אזא זאך. און שוין, מ'דארף ניט, עס איז איננו נוגע לענייננו כלל. און שוין. וואס מ'האט געזאגט איז אויך איבעריג. און איך דערצייל א מעשה וואס בדידי הוה עובדא פאר צוואנציג יאר צוריק. טאקע בהמשך צו די עניינים וואס זענען געווען אין תשמ"ט, איז איינע פון די טענות איז געווען אז דעם וואס דער רבי זאגט אז א צדיק איז ווי דער אייבערשטער עצמות ומהות טוט זיך אן אין א גוף, מיט טענות מיט מענות מיט געשעפטן. איז ארויסגעגאנגען מיט אסאך קונטרסים מיט זאכן וועגן דעם ענין, האט צונויפגעקליבן אלץ וואס איז ארויסגעגאנגען וועגן דעם און אויך עניינים וואס זענען ניט ארויסגעגאנגען. צוזאמגעקליבן פארשידענע ספרים פון ספרים פון חסידות און פון ספרים פון דרוש און אפילו פון נפש החיים וואס שטייט דארטן קלאר אז נפש החיים קען מען זאגן דער איינציגסטער פון די צוויי ספרים וואס שטייט דער לשון עצמות ומהות טוט זיך אן אין גוף א לשון וואס שטייט אין נפש החיים מיט נפש החיים און אין שפת אמת אין די צוויי ערטער שטייט עס בפירוש ממש דער לשון. נאר נפש החיים שטייט עס אויף משה רבינו, ס'איז בפירוש אויף זה הלשון אז עצמותו יתברך האט זיך אנגעטאן אין גוף פון משה רבינו, וואס שטייט דארט? ס'איז געמאכט א גאנצן ספר א קונטרס וואס ווערט אנגערופן מיטן נאמען על הצדיקים. און ט"ו אלול תשנ"א, צוואנציג יאר צוריק, איז ביי די דאלארן האב איך דאס געקענט ביים רבי'ן. דער רבי האט געוואוסט פון פריער, איך האב אים געשריבן אז איך ארבעט אויף דעם און וכו'. איז דער רבי איז געווען ווייסטו זייער צופרידן מיט א גרויסע מאור פנים האט ער מיר געזאגט בזה הלשון. זאגט מסתמא ווייסטו אז נאך על הצדיקים קומט על החסידים. אויף ווערן א צדיק, זאגט דעם לשון בדיוק ממש, אויף ווערן א צדיק דארף מען הארעווען, און אויף זיין א חסיד ביז היינטיגע צייטן קען מען דאס מאכן גלייך. מען געבן ברכות. וואלט דער רבי געזאגט אזוי, אויף א צדיק האט ער געזאגט ווערן. אויף ווערן א צדיק. אויף ווערן א צדיק דארף מען הארעווען. א חסיד האט ער נישט געזאגט אויף ווערן א חסיד. ער האט אויף זיין א חסיד. וואס היינטיגע צייטן קען מען דאס מאכן גלייך און זיי זענען דיוק הלשון היינטיגע צייטן. דאס הייסט אמאליגע צייטן האט מען נישט געקענט זיין גלייך קיין חסיד. היינטיגע צייטן קען מען גלייך זיין א חסיד. און. ברסלב, אבער איינער דארף שטיין מפני וואס ווערן א חסיד, זיין א חסיד דארף מען ניט הארעווען, פארוואס איז דער פשט זיין א חסיד? א צדיק דארף מען ווערן, א חסיד דארף מען זיין, כ'מיין וואס איז דער חילוק? פארשטייט זיך א רשות מסורה לכל אחד צו מפרש זיין די עניינים יד השם הטובה, אבער כ'קען זאגן וואס איך האב געטראכט פשט אין דעם ענין. בעיקר די ווארט אין היינטיגע צייטן, וואס היינטיגע צייטן, די יצר הרע איז קלענער היינטיגע צייטן, כ'מיין וואס וואס היינטיגע צייטן דא וואס איז נישט געווען אמאל. פשט אזוי. בשעת מ'גיט א קוק וואס איז געווען אמאליגע צייטן, לאו דווקא אמאליגע מיט 200 יאר צוריק, אפילו מיט 50 יאר צוריק, איז אויף ווערן א חסיד האט מען געדארפט הארעווען. צייטן פון אלטן רבי'ן איז דאך געווען ממש געפערליך, שישה חדשים בשמן המור און שישה חדשים בבשמים, ס'איז פארן אריינגיין אויף יחידות, הכנות, 12 חדשים פארדעם און נאכדעם און. די מעשה איז אזוי, זיין א חסיד איז בכלל, אויב מען רעדט פון א חסיד פון גמרא איז וואס טוט לפנים משורת הדין, וכיוצא בזה, צו א חסיד פון ספר חסידים, איז פארשטייט זיך אז גאר זיכער דארף מען אויף דעם הארעווען, ס'ווערט נישט פון זיך אליין און ס'נעמט אסאך צייט און קען עס נישט ווערן גלייך. בכלל די דער עולם ווייסט דאך ניט אז היינט וואס זאגט מען דער ווילנער גאון? בחייו האט אים קיינער ניט גערופן דער גאון. בחייו איז זיין תואר געווען דער חסיד, דער חסיד פון ווילנא. עמעץ האט געקומען אין ווילנא און וועלן גיין צו דעם גאון, האט מען געזאגט דער חסיד, דאס איז געווען זיין תואר. דער פון די חסידי אשכנז, דער המשך פון חסידי אשכנז, על כל המשתמע מכך, מיט די געוויסע שינויים וואס ער האט געמאכט, אבער א חסיד. בשעת מען רעדט היינט וועגן א חסיד, רעדט מען א חסיד וואס האט א רבי, וואס איז מקושר צו זיין רבי. זיין מקושר צו א רעבן איז ניט א זאך וואס מען קען דאס מאכן אליין. נאר עס דארף זיין צוויי זאכן, עס דארף זיין וואס דער חסיד איז זיך מתקשר צו דעם רעבן, פארשטייט זיך אן דעם איז לכאורה גארניט דא. אויפן צווייטן זייט דארף זיין אז דער רבי איז מסכים אננעמען אים פאר א חסיד. און זיך פארבינדן מיט אים. און ס'איז לאו דווקא אז יעדער רבי אין אלע דעות איז מסכים זיך פארבינדן זיך מיט דעם מענטש צו מיט יענעם מענטש. נאר אז סתם איינער וואס קומט און לערנט די חסידות, דאס איז בסדר געזונטערהייט, אבער איינער וואס וואס איז מקושר, א מקושר א קשר דארף זיין פון ביידע זייטן. נאר בגסות, נעמען א שטריק, מיט אנבינדן ארום דעם נאך א שטריק. ס'איז נישט קיין קשר. ס'דארף זיין אז ביידע שטריק ווערן פארבונדן איינער מיט די צווייטע. איז די משל אויפן רבי'ן רש"ב שטייט אז די נשמות פון תומכי תמימים האט ער אויסגעקליבן. ניט אלע זענען געקומען לערנען אין תומכי תמימים, געווען טאקע טויזנטער מענטשן במשך פון די יארן, אבער ניט אלע אידן, אפילו ניט קיין רוב און אפילו ניט קיין מיעוט, א מיעוטא דמיעוטא. דער רבי רש"ב האט געקליבן די נשמות זאלן זיין אין תומכי תמימים, איז די וואס ער האט אויסגעקליבן האט ער אויסגעקליבן, און די וואס ניט זענען ניט אין תומכי תמימים. אבער דען ס'איז געווען ביי דעם רבי'ן רש"ב געווען חסידים נישט קיין תמימים, בסדר זיי זענען געווען חסידים, געווען חסידים אויך ריכטיג אבער מען זעט די חסידים ווי פרעמדע וואס דער רבי רש"ב האט זיך מיט זיי מתקשר געווען. און אלע אידן ניין. קרוב לומר אז עס וואלט געווען אזעלכע וואס וואלטן געקומען און וואלט זיי ניט אנגענומען, אזוי ווי תומכי תמימים האט מען ניט אלעמען אנגענומען, איז אויך אלס חסידים ניט יעדער איינער נעמט מען אן. על כל פנים, וואס איז געווען אין פריערדיגע דורות, איז רובא דרובא איז דאס געווען אין אן אופן פון אתערותא דלתתא, דער חסיד איז געקומען, האט געוואלט ווערן א חסיד, און געארבעט אויף ווערן א חסיד, האט דער רבי זיך צו אים אויכעט, כמים הפנים לפנים, האט זיך צו אים מתקשר געווען, געווארן זיין רבי. דער יוצא מן הכלל, בפרט אין זמן פון בעל שם טוב, פון אלטן רבי'ן, דער בעל שם טוב האט געארבעט אויף תולדות זאל מתקשר זיין וכו', כ'מיין די אלע סיפורים וואס מען ווייסט, דער אלטער רבי איז געגאנגען אין שטעט אויף מאכן חסידים. אבער באופן כללי איז דער סדר געווען אז דארף זיין דער חסיד בעט און וויל ווערן א חסיד, און ער מצידו איז זיך מתקשר, איך מיין אז דער רבי איז זיך מתקשר מיט אים. דאס איז געווען אין אלע צייטן. היינטיגע צייטן איז געווארן א גרויסער שינוי. ס'איז א שינוי מן הקצה אל הקצה. און דאס איז אז דער רבי מצידו איז עומד מוכן צו זיך מתקשר זיין מיט יעדער אידן וואס וויל דאס, אן קיין היצר. פארשטייט זיך זיין א חסיד איז מחייב, ס'נישט דער פשט איז דאס, אבער אף על פי כן, חסיד וואס וויל ווערן חסיד דארף דאס טון וואס ער דארף טון, אבער דער רבי מצידו מאכט קיינע תנאים ניט, דו ווילסט, איך בין גרייט. דאס איז פשט אין היינטיגע צייטן קען מען דאס מאכן גלייך. פארקערט, אדרבה, מצידו איז שטייט ער אין א תנועה פון אתערותא דלעילא אויף מעורר זיין אידן אויף דעם אופן אויף יענעם אופן אז זיי זאלן ווערן חסידים. איז וויבאלד אז היינטיגע צייטן איז דער רבי איז עומד ומוכן זיך מתקשר זיין מיט יעדער אידן הרוצה בכך, איז ממילא קען מען דאס מאכן גלייך. זיכער אפילו נאך די התקשרות דארף מען עס אראפברענגען אין מחשבה דיבור ומעשה און אין דעם ענין און אין יענעם ענין. אבער דער עצם ההתקשרות קען זיין גלייך. אויב דאס גייט אין אן אופן פון אתערותא דלתתא אתערותא דלעילא, איז ביז ס'איז ניטא קיין כמות און איכות מספיקה פון די אתערותא דלתתא איז ניטא וועגן וואס צו רעדן. עס קען נישט זיין גלייך. בשעת אבער דאס איז מצד אתערותא דלעילא, איז ממילא ווערט עס גלייך, איי עס דארף זיין געוויסע זאכן וואס דארפן געטאן ווערן ריכטיג, די זאכן קענען געטאן ווערן שפעטער. דאס איז מסתמא אויך דער הסבר אין דעם חילוק פון לשון ווערן א צדיק. ווערן א צדיק איז לאו דווקא יעדער איינער ווערט געבארן א צדיק. מבואר באריכות אין תניא אז ס'דא נשמות פון בינונים וכו'. נאר וואדען? זיין עבודה ווי ער זאגט אין פרק י"ד איז אולי יזכה אז זאל נתעבר ווערן ביים שורש איזה צדיק, זאל נתעבר ווערן אין זיין נשמה וכו', כ'מיין ווערט ער א צדיק, אבער נישט בפשט ער איז א צדיק. קען ווערן, דארף האבן, דאס אויך בזמנינו, אויך אין היינטיגע צייטן אויף ווערן א צדיק דארף מען האבן. אבער דער ענין פון זיין א חסיד, דער ענין פון א חסיד איז דאס אז מקושר צום נשיא הדור, אז. ס'איז נישט פשט מען דארף ווערן, ס'איז דער פשט וואס אזוי דארף, אט דאס איז דער ענין, אט אזוי דארף דאס זיין בעצם. און יעדער איד דארף דאס, ביי יעדער איד איז דאס דא בכח. אבער יענער בפועל, אבער בכח איז דאס דא, דער פשט דערפאר איז דא דער לשון געווען אז אויף זיין א חסיד ביז היינטיגע צייטן קען מען דאס מאכן גלייך. שוין, הדרוש ידרש און לחיים דארף מען זאגן, און דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זיין מקושרים און בתוך הענן און זיין אנשי משה, אנשי משה וואס האבן ניט מורא אז מען דארף ארויסגיין מחוץ לענן און אריינברענגען די אידן וואס זענען מחוץ אריינברענגען זיי בתוך הענן. איז היינטיגע צייטן דאס טאקע אויכעט אסאך א גרינגערע עבודה ווייל מען זעט עס במוחש אזוי די אלע עניינים פון בתוך הענן דאס איז מגין און מציל. און אן דערויף ווייסט מען נישט פונקט וואו מען איז און וואס מען איז. לחיים לחיים. ס'ניט אויפן זמן פון פארברענגען דא הגבלות, ס'דא מענטשן וואס זיי זענען מוגבלים וואס מ'זאל זיי זאגן. ווער עס ענדיגט זיך וואס צו זאגן, וואס טוט מען יענעם? עס ענדיגט זיך ווערט שוין מער ניט וואס צו זאגן, וואס טוט מען? גיט מען א תירוץ אויף יענעם. וואס נאר איך זאג לחיים אויף פאר אלע זיין טאטע. וואס? וואס צו זאגן, וואס צו זאגן, וואס צו זאגן. אה? ער שטייט זיך אויף. יא, ער שטייט זיך אויף. חיים קען מען דאך זיכער זאגן. חיים. Yeah. בכלל אז דעם ענין פון חסידות, פון לימוד החסידות. דארף מען מאכן דאס? ס'דא א.